Dr. Tuliram Ronghang lapen Dr. Habi Tironatum nomination file lalu kejokpon. Sang pi Anjali Tiron pi hempen barjo amat hem chili tutedet asomar pen a hemasortum manghuprong. India Airlines pen Kithor Dunji Amri LEC pen Bikram Hansi pini nomination file lalu kejokpon. HSDF atum MLA kilik along Dipu Rongkhang lapen Bokajan aphan MLA kilik aphan candidate amin kepangdak. Here ni phaing koira phuar ni APHL si atum pen Dipu pen langhin an really patuponji. 108 nong Bokajan STLEC pen BJP a candidate Surjorong Paraphan Prekjam Adimalong Kangthum Karnipon. Rensing kathara hem mi kichu hok vai chiplang det. Aprang si birta kila rado anaphan kardom bajirlo kardom non birta than je bang sami ojang terang pi non arju ikha birtang tonpe Non nang kili ji MLA kili kalong ni jang Karbi Long BJP Ratcharya song pen kang vai pon 101 nong Rongkhang LEC pen Dr. Tuliram Ronghang lapen 112 nong Amri LEC pen Dr. Habi Tironatuma Phansi ing vai pon lo. Lapen pini West Karbi Long District Commissioner Sai Hemalong nomination file lalu jokpon lo. Council pen ke claim pon un anakam jasemet private bill article 244 eaput ha kapachun pon eja phansi MLA ki likta thordu nang kok lupusi Dr. Tuliram Ronghang pen pachini pon. Lapen abarin MLA atuma phanta non council election hutsi abar sai pekpon pu pusi pachini pon. Anti defection law ve dake MLA ta thorlo lapen ke CM ta Chobom tame aprang biran sing dita Central Union Minister dolo okay kemang abang ke lada ke bang ke council long ke klemun akam an abang ke unan ke nili klem bom sita state government pen ke claim nang ya sayang deng ke sumana bang ke hodak pen isi ini isi kacing ton dem hormudo lasi ba hodak pen ke claim un kisuman asayang deng do ulai ka pichun jipen chenglok lapen ke Karbi Long lapen West Karbi Long atto kanu kaching thura sayang deng pen chenglok goreng amar sai pen chenglok aduya hoyalam pen chenglok ajil din tui pen kachesong hempre ka puthak tame chugeram tang MLA Dorsing Ronghang ke hai tame alang liton nije dun lo laso padun ron pen ni tame nije dun po laso pike lituma MP parliament along alang li prime minister aben home minister ministers ke doan MPs ke doan theng no tame alang li klar sap pen baidak pen hempek na pibek na ipo alam pangdak pono la pen nije dun lo laso phi bang ke ko private bill ta alang li place lo place de pen asita congress atum penan ka kham khedun do ko posi betai hinya bil ke ban nalong tame laso ka pasik stak pen ajo laso ka chengmai awar sai pipi der asi nili pune ngi bangke Karbi Long congress atumta ye put Delhi ke do MP atum phan ba parliament long ke do congress MP ke do an ma che than nang ji ye Karbi Long ajil inclusion ke che song nikan flikep lo la hempre ka join pen ki thi ke jang tum da do lo alang to asang tet je ko tala so piro thipen ka chi onang tum do piglo lasi ili tuma MP omor sing diswa ke hai holadak la so bil ke pon hot ke ka cherap ka chitu dunji apa jarang tum ta kenang so sita alang tum cherap dun desi alang tum kham khedun rong a hi ma ke nilita alang tum phan ke soda pen nilita me lason ke chok chi pusi nilita lamboi pilo dak pen na tuma a media hoi pen Lapen Dr. Habi Tiron sitami haidet loti parliament along hempre kaputhak lapen Amri along development aputhak sitami kaningji dunja phansi chisiklo.
Pini nomination file lo ke jok damalong BJP party pen ke ong tung aratatum chetong tung. Hamren pen rai kombi Karbi Longri Abirta. Iltum ay issue do pigna. In general bangke iltum autonomous state issue 244A issue lapen border issue la issue kadu gabe setame nili mat setame nili kaya matame nili ninge dunji lapen la issue det kali iltum ke iltum ay issue alogot pen iltum adiman iltum kari hem prekari alogot pen iltum ke tumwar stanai me setalang nangi development ta nangi school ta me nangi college ta me nangi la pensi ke chelang kabar sai ta nangi ase la haya ka du yang ton sta me nili assembly long nili lam ningi duni men le ka payok kun kali ladak chingki chithan du nangji athe la ke men le li tum rat pen bail tum chikroi sar la pukali etum mu chingki chingbai pen bulote jatame ki un be pasil tum ka du vis ta me wrong group pen itum radet ben lapen kadu ko vi tame itum isivet si dunai yong si itum isivet pen du pen itum government along yong si dudun lop lote hajata ke klemun ya vi asonti na ki sungi boy puno itum han government se nang rabi government se nang tiji basi kadu ko vi tame government our side lapen government atum ke claim along itum tame cooperation bang bek la Daithor Police Station Sarthirong Piarong Amekar Panjan Lek Thepen Sangpi Anjali Teron Pi Atum Chepachorsi Asomar Banghini Chopathilo Bonta Sangpi Anjali Teron Pi Kedam Tang Chiklo Karbi Risonimso Rongaji Kelang Dun Pupen Piniarni Amta Hem Chililedet Sangpi Anjali Teron Pi Achor Panjan Lek Theta Don Rap Jirpi Jirpola Penchichini Chethekatumalong Anta Birta Etlo Bonda Sangpi Anjali Teron Pia Phan Thang Abirta Avidatlo. Sangpi Anjali Teron Piatum Asomar Lapen Achor Ahemasoratum Manghuprong Si Dolo. Lasi Sangpi Anjali Teron Pi Nahokle Dodang Pusitami Prabjin Pen Hem Kachewang Thuji Aphan Sangpi Anjali Teron Pi Apei Pen Pachinipon. Lapen Majok Tumlet Heklong Pusitami Birta Vektha Pusi Chuning Ripon Thu. February Achiklu. Februari ciklo di. Kini tarik retro alang lidak. Itu biar dun puma. Nang lili delu. Kela nali supi ke pinan sopo doi kalau senjata. Du elu. Nali hala nali kili hem nali cini hem. Panjang lek tehe. Gili. Arong men ke ram lek te. Ram ke rong di. Acha cante la nali osame nali cini. Nilio samen ke kini manuver lek te. Te lang manuver lek te bang hem sidoma madan along kapre. Ha ke lukam tundan dun dam leju. Kalang di. Ni kan an bagdo la lang dia te. Kan sikia wigla. Kan si lang di. Lundu pumasi wang ide. Kalang di. Nasi la lun ki julo pute April ciklu ke hem wang pu jalu. Lang dia ning ke matha ke. Masih perdute nang lele kosi ni lihem usu bang kin hatong dam ju ni thek long le del ke usumar la bang ni biang ko ye usumar ta bang ni beta long inu aki bisi bang ke ha punu ton long do ha bali butha ke akleng bang ni long sidu ke lang ni thang ka thek the na hi phe ta ke war nang lo ke jok nang lo Ante nari tum nahokta ke du dak sidu pa berta cha long la pe alang li pen dam jui pe hala bang soni pen dam jui pe pini ani ta alang li pe lam the si chingki long le lang jingki iklo ke dam tang rustier ni li phan phun nang kuri lo ni li ke hok pik lo hem wang po ma barotari ke ni li hem ke wang lo ni li phan nang than lo lo ko na si du lo phun pe lam pon ni li bisa si Guwahati arai, tren arai si du Guwahati. Dakam cuklem du, bermahalong te wang jui pu. Pulang ke nilige cihok so kali lu, hem nang lipu, kusulang ding lu. Adu Christian dan nang lele, hukur bar dan nang lele, huni bar dan lele, day bar nang pini. Aku pini anda brusti lu. Kelas ini lita, nasi ke du ma pu. Hem wang sonte mi par kusi, junin rilu. Apa ka theng thelo chok thelo bu bang avelo thang somar ha nang chiri non ki pang ru mon
lan vel ni li chuning ridun ke hem wang son te mi par pulu Pini ni phaing koi theri poche klo Vesker Bianglong District Commissioner sa Hemalong India Alliance Pen Kithor Dunji Amri LEC Pen Bikram Hansi Pini nomination file lu ke jokpon labang so jok pondet pen phirangkya thengno kapachini pon aputhak lake MLA kilik jong si hai pondet lote ke claim pon asai lake hempre kaputhak si ningje pon po lapen autonomous council ja kong setami pachewang thuje phansi sai klepon po Nilitum ke pulo Karbi Autonomous Council, a powerful autonomous council, non bangke meaningless autonomous council jeplang deadlo. Athema state ek dak nang jok root ajok, six schedule bangke a power of deadlo. Lasi nilitum ke claim bangke assembly arlo ludun lo blo tangte Karbi Autonomous Council long a power puthot kapachewan thi paniltum claim dun po. Example Assam Direct Recruitment Act dak 6 schedule arlo ke nang apply une directly ke sita la dak nang apply det report nilitum bangke 6 schedule power bangke aveded lo lasi meaningless autonomous council non semar det report nilitum APSLC tum uthot alliance pen meaningful autonomous council nitum chewan tu po recruitment process pen chenglok kaprek tamen nitum jakong chewan po lapen autonomous council jakong ke chewan thi bansin nitum claim pon po lapen Karbi ara kemang autonomous state labang so bangke nitum odd head pencil nitum kapachuni pan ningje dun po lapen angtong intikathar la so MLA election thurdunji pusitame APSLC pen kali songve mati independence pen si thurdunang po pusi Vesker Bianglong APSLC TDP amephu Bikram Hanse pen pachini pon Hamren pen Raikombe Karbi Longri Abirta tum kadu beta theklong lo party level le nitum lang litum ke wangali delo athema party pen official candidate issue edlo paklang edlo pangdak edlo alliance candidate paklang edlo la so pen yong alang li thurji blo tangte la ke independent ben si thurita thur po la la pen sar ting thur ke theklong ke difor town la pen town na akung kunganan itum ke ching thur ke theklong le ta sita rong dam lo blo tangte ka ching thur ke theklong le 90% arada tum ke akisung sai de lang nini ni thoma frang tomon thepo wang ma dedi wrong ban genil tum phone ke receipt sikun elo ni tum ting ingjar edlo hemi hum ta we dedlo pusin tum birta long that shows that wrong ke development le pin lang wrong ke kaching thur le pin lang buke ang thek lang si son du lang yong se ningje lo blo tang te si pini si ke cheng lang tum nomination file tang at mo scrutiny tang lo bon tang te feel long sin tum ningje choibo Pinit here ni phaing koyarni HSDF TDP amei phu rajen timunga Hemalong HSDF TDP atumpen mei ing ni pongsi MLA kilikaphan candidate amen kapang dakpon Vesker Bianglong Rongkhang pen Wilson Terang Diphu LEC pen HSDF TDP amei phu rajen timung lapen bokajan LEC pen Rajurongpi Amri LEC pen Hawar ke hat LEC pen ki tiket ke hang atum ke du wajok pini ke pangdakpon un ederlo Lalong ni Alicia Phan HSDF TDP atum chingki chingwai pemi si amen pangdak ponpo. Lapen HSDF atum non gewangji theri ni phai ingoi de thom arni si nomination alu jokponji pusi HSDF TDP amai phu rajenti mongpen pachini pon. Pininitum HSDF regional political party ahin pen jasamet non gewangji tarik sir cap la election vote ki dok nang po la solong candidate ni tum ke pangdak pon ji phanse no tum ado binang tum phanse phapon no West Karbi Anglong jasamet ni tum Hill State Democratic Front ni tum ticket ki pon lake Rongkhang constituency along pen ni tum HSDF pen kache danun ji lake ni tum Amen Wilson Terang ake hai alang isi aladaken sedanun pe haladake ilitum chinilo Karbi Anglong Autonomous Council long kangkang kring CM ben alang li sedan po satame ilitum chini nangji je Karbi Anglong long kedam tang anaporhut BJP tum kansi ke claim kedam ke chok ke kado ge chini lo posi haladak araratum alangli phan akar I ke do pena posi public a demand ke do pena posi nilitum
party hoi pen nami alang li phan lang pen Wilson terang phan sini tu tiket ipon lo lapen Amri constituency tame nonomat tiket ke hang atum bang athom doko ama sini tum dak Amri bangke pending lang hoitu nini tum penap digong bang tum Amri bangke pangdak pomke bukazana lo bang nini tum pangdak pon lo pini bukazana lo bangke ini tum dak ni tum central committee long spokesperson lo alangli men lake Mr. Raju Rongpi ake hai pansu tum tiket ipon lo bangke hawar ke hat nonomat pending lang athema hala dak non banghini atum posong si pupuda nini tum tingki sathan bom lang bahini ta tiket ke hang jodar ke halo dipu dak ado we dipu long bangke lake nili methanga masi dak ar japon po la pen kado we party pen ado kawe song pen tum kedom sar pen si nili phansi ingwai pon lo la pen dak dipu pen ke nili methang se ar japon po si nono mani li tum long pho di malong pen long thom bang ni tum pang dak pon lo la pen nili tum la kaddu kawe tame nili tum la inkoi ra ke thom arni si nili tum nomination file po BJP atuma phan parem vekji pupen APHLC pen Congress Alliance dulu. Lapen dipu LEC pen ki Alliance candidate APHLC meipu IS retire je ai kathar si thurpo. Lasi non ke wang ji there ni phai inkoi rap pho arni vote ke hang kapache thang ji phan dipu pen langhin an rally paduponji. Laso rally along APHLC pen Congress Alliance arat ke do an kachitudun pet je phan APHLC tiripi lapen APHLC youth wing atum pen kachuning ripon 110 Dipu LAC 2026 MLA election upon asong tin pen sita me candidate chipak lang lo non kibang ji election March 9 ani ti vote bank jok pon ko laso farman nong ni tum Dipu LAC pen sita me APHLC Central Committee pen kapak lang pon ateng pen APHLC ni tum amai pu marlo alang lagi no IS retire jai kathar alang ni nile tum Dipu LAC pen bangke kepate pon ko lasinon laso kacepatia prang pen nilitum di PLC pen kaceparai pontang lapen central youth wing lapen constituency truck di PLC yang tang long nilitum kaceparai pon ateng ti non kewang ji ni phaing koira po ani adap por phai cap pen nilitum di pu pen langhinan bike car auto rally bang kan nilitum chejeng pon to lasuarni pharo agari motor se tame dui lapen APHLC song pen rat aphan ka pachini kang tung lalo nangli tum sitame lasom are lia long nang chitongun pe ji aphan athima non laso election lake ilitum election jongjong la pugali ilitum a constitution lapen itum along le phelang lapen itum sakuri pen cheng lok itum kachilong thu thai ji aphan APHLC song pen ningkan ner ke aprang pen ilitum ki hang bom asin non hala so por nangkele lo putini tum kroi pon pa melo athi non APHLC song pen aka prek ke mati alliance party pen alliance congress APHLC alliance candidate posipulo ila pen aka prek ke Dipu LAC yang kanglong bangke memuchot thek muchot a candidate la pen tuma khai phana prang ki ponji a candidate ke RJ nona mat ke theklong na Dipu LEC along ke BJP pen ni su terang PC kilika long arjab dunlo bonda ke damtang kilika ho Dipu LEC angkang ke ongdung MEC ke APHLC atum si ke hai lapen non MLA ahot Congress atum pensi alliance ke do thu lasi non MLA kilika hot APHLC hai vek puputa ningje ponthu ke damtang MP election na result ateng pulo tang ke ni tum Dipu LAC yang kang ke long thom thi ke ni tum APHLC song pen mai ki hai tak la son thak si congress party si tame avot do la si APHLC pen kar jabdun mati alliance party pen kar jabdun abang kan ni tum ki hai tang aton si do la si pu thot ka pathir tu tv phan Karbi Longri mati la Dipu LAC langhin fuluni singhason lumbajong dhonsuri lapen langpher
la trok a constituency arat atum phan ni tum pachini kang tung bang ke ili tum rat rally lo procession lo ili tum bike car rally la se padu pon po la se la suk kachi jeng along bang ke nang le tum se ta me ili tum ki hayang thek wa son lo jo ate ma ki hay tang son se lo ate BJP pan pa hai thui pulo tang de la ke ale ta lo la pen rat atum malong se ta me la so ning kipung ane nga siksa ka bangke iltum thek long pa me lo penenga na bangke la se la suar ni bangke ngiltum puthot koning ritulo nang le tum do an sta me ning ki hang pen ka pa ha je phan nang le tum han nang che tong un pet pen ka so me long na che tong ni pan tu ngiltum puthot pa chini kulo Pinithere ni pha inkoyar ni anerlo porphai sira chitima pormalom Santipura long Deopani MEC constituency ang kangaratum Karbi poho phulonga mosa pendang lok karchudul laso ajai make ating porphai hinira chitim apor malom BJP sarupathar mondol committee atum chepater pi ponpen balipothar BJP mondol atum pen bokwajan elisiang kang apharman BJP asong pen ticket kelong dona bangphu surjarong phoraphan karcho amei pamanpon labang so amei kachari pon silarson rong pilapen hunaram singnar ahin pen aluhi pachini apor enpon Arnigang sampor phai ki thoma por malom bokajan mondol committee atum amrajan BJP asai he malong karchutun lapen por phai priapor borjan mondol committee atum pen HDP along BJP a candidate surjarong pharaphan archudun bini BJP MLA candidate surjarong pharaphan kangthum karni pon ajai megalong kachetong dun Karbiang Long district BJP president Roland Kiling dunmei phu Ruby Rongpi KAAC EM Richard Tokbi MEC Sangpi Kadom Terangpi MEC Sorbon Kumar Telenga EM Madhuria Dhikel Phukon ex-EM Jiwan Chandra Pathak Chukihola Municipal Board Chairman Vinson Ronghang Pen Danglok Kithigiding Atum Chetongnusi Kangthum Karnipon Ami Along RD Pidun Bokajan Pen Rajib Son Rongpi Karbi Longri Abirta Dak Bokajan Pen assembly itu nahi ham itu nanji pula masuk ni depan nak kabisas ni depan nak keras ni depan aning nang situ depan masuk tiket di depan because ni coba perang po lalu lasi nili haidelo te ko kisi claim ma polam the bang nili hi beni tingai nang ne athe kel ko chief minister selang li kaddo ko asam aphan Karbiang Long aphan Bokajan aphan sulu tharal li si pangdakelo alang li phan ningkan phok thora hirjume nang pinoi halawang so hirjume pensi alang li claim po pulo lasi nili ningka hang bang ke atake akitheu kalilo thi state ma government masih hey aphan ke thing thulai hawar ke thulai ko da bangso aning pencil bangso kam claim phasi ke thisi kandelo phasi ajat ason same hadak sidelo same la helo litum ke papi hubati man ke towar kawe school hem kawe lang kawe hala bangso ram thisi litum de jong dunang po la bangso klang claim pinangi po bangsi del ke rage paklangun po la helo kenang sodlo ako lahai tame kaki tame tangka mahanang people claim mo mo kinamtang tame kinamtang MLA bumin sa melang claim po nong la silan so saya ko pot claim po mana ja kong do ta duek po kasi dili ning hang ko pilo po amang kebang kang tiyo kailo pa pa tame tum nang tum hang media thing no sil tuma chief minister di ku ke bang hoda bari ba me hoda long di lo 244 a alam theta lang tum sia lang kai hu si claim po ni salang sini kan pangdak tangel lo mati apo si lahai kini adak me ko sola alam the paklang dun ilang ko akinang sop ke abilo wat hits tame labang ke tum party per agenda non manifesto long da klang pon tum suri ho implement ko lam theke kasi a government pa si claim fan si sigding dangelo po si apor ke minang lelo po te claim pon po kasi lahai mel nili kani kan ko make West Karbiang Long pen Meghalaya atuya hoilang hem phiang kangalong tado lang suarong amikar rensing gathara hem kedam tang thiri ni phai krisir kep arni a hem me kichu hokbai chiplang det la so hem me kichu arni rensing gathar hem isiatum angtan kedam eta hotsi ko pikoson pen lo ni hem me chudet lo hem majok ta kavite hotsi hem me kichu dera jok hemalu along ahormu hortar ke do anta me kichu hokbai chiplang don er lasi kisung thekti ka hot KAAC along kachari bom atum nangra vekta pusi rensing kathar atum pen kachuning report ta ave ni ada prang ithur phut baji ho pensi ni da pen tet lo dukan se do dam lo ani li hem asol ni bisu ni li hem ni chor pen ni bisu pi la pen ni tum korti do ta tumbang ta han an chutum te tu ve han an sichu an
มีดapi karke an sam ki chusi la tum puthot dang di bohaten ha dak dukan long an wang ji amala so phian tame koson bang ku puluni ki chulong po bang tong ka cholo ni ku puluni tame apini li bang har ling chia hem dam juilo ni tum ichora bang ke usuf han bang dukan padulo an la nili mupen nili supi pan dukan padulo dukan pe dolo an alom so phi pen bang ni tum hadang le lo le de pen kontai si tengpelang po konta kontai si do po udam de lo na lan do lo pare birta nang tham lo na hadak hem michudet tu lo masini tum ke bang hoda bang ke thang na kita be lo ki cho bang ke ni ditum pu pag hor hanana chutu nang deng masinang ke chu chorana buhang deng masinang ke chu na chorana buhang deng ke thang mita ave thang apita ave to data mi pe karke tu be hat an sam han sam si ki chu sia lang tum bang ke thoma da wang lo ano na bang mi chudet pu bani lita mun thi the khede lo ve lo posi ni tum ke la ke rap ke na hok ta rap long le de posi alang li tum ni li phan rap bek nang ji alang tum kang hon alang li tum ka jin so pen li phan ke rap ba na pa jir bek nang ji pus ni li hin pen chuni ripon par pik Pinya Abirta lan si kang ton lo kardom